Ja, in zdaj še en zadetek opolno. Znanstveniki Veterinarske univerze na Dunaju so nedavno z raziskavo ugotovili, da znajo krave uporabljati pripomočke sebi v prid. Trenutno najslavnejša avstrijska krava je tole, Veronika. Za praskanje svojega telesa uporablja metlo. In takšno obnašanje je le streljaj od slovensko-avstrijske meje v kraju Nič pripeljalo znanstvenike. In ugotovili so, da Veronika točno ve, kako krtačo pobrati oziroma kako krtačo pobrati in usmeriti, da doseže želeni učinek. Več Lara Miklavčič. Ne gledate posnetka, ki bi ga ustvarila umetna inteligenca. Gre namreč za čisto pravo kravo Veroniko, ki metlo namesto za pometanje uporablja za praskanje. She started using tools as an innovation, her own discovery, by picking up branches, fallen branches of trees and scratching herself with them. Da danes 13-letna krava Veronika ni navadno govedo, njen lastnik, sicer ekološki kmet in pek, ve že dolgo. My name is Vitka and this is my very intelligent cow Veronika. Z ekipo smo se pripeljali sem v avstrijski Noč oziroma slovensko Čajno, kjer smo se srečali z gospodom Vidgarjem. Ta nam je zaupal, da svoje hišne ljubljenke, krave Veronike, ne želi pretirano javno izpostavljati, ker delo znanstvenikov in njihove ugotovitve jemlje precej resno. So when she was using the brass, the broom end of the tool, she was using a technique. So when she was using the brass, the broom end of the tool, she was using a technique that was from side to side, or one that is very similar to the one that any of us will use when cleaning our house or apartment. Raising the broom, resting it on the ground, and then pulling, raising, resting, pulling, raising, resting, pulling. Na prav poseben način se popraska tudi z ročajem metle. So she was using this as a multi-purpose tool, and this is impressive because the only solid example that we know of a multi-purpose tool in nature comes from chimpanzees of Congo. In če znajo pripomočke uporabljati tudi vrane, pa delfini in sloni, so znanstveniki z Veroniko ugotovili, da krave precej dobro razumejo svoje okolje in se nanj kvalitetno prilagodijo.